mewajibkan itu mustahil pada hak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahwa sungguh kewajiban itu mustahil pada hak Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tidak wajib bagi segala hambanya Allah di atasnya Allah oleh sesuatu. Dan terkadang-kadang memperbuat ianya Allah dengan hamba akan yang lebih maslahah, bukan yang lebih afdal, karena hikmah daripada perbuatannya Allah. Jadi, kesimpulan likot, pertanyaan, na aman ureuëng nyang tafwid daripada binasa? Watée ka tatafwid, peue ka pasti aman geutanyoe daripada binasa? Pasti aman geutanyoe daripada hal-hal nyang hana geutanyoe inginkan. Sedangkan nanggroe nyoe adalah nanggroe mihnah. Nanggroe donya nyoe nanggroe nyang peunoh deungon cobaan dan bala. Tapeugah aman daripada keubinasaan, rasa-rasa jih jauh kemungkinan. Neujaweueb lé Al-Ghazali likot bahwa pada kebanyakan kebiasaan mayoritas hana terjadi dengan ureuëng yang menyerahkan urusannya kepada Allah melainkan kemaslahatan. Walau terkadang-kadang na cit yang terjadi kon yang maslahah, tapi nyan ateueh jalan langka. Jadi yang mayoritas, kebiasaan 90% ureuëng nyang tafwid nyan yang neutakdir lé Allah Subhanahu wa Taala kepada ureuëng nyan adalah sesuatu yang punya maslahah terhadap pribadi geuh nyan. Inoe neutakdir pertanyaan lé Al-Ghazali, na wajéb Allah Taala neupeubuet keu ureuëng nyang tafwid nyan buet nyang leubeh afdal. Na wajéb di ateueh Allah neupeubuet nyang leubeh afdal teuhadab ureuëng nyang tafwid. Jaweueb jih bahwa meunyoe geutanyoe mazhab Ahlussunnah wal Jamaah, keuwajiban di ateueh Allah Taala nyan mustahil. Na buet nyang meusti neupeubuet lé Allah Taala. Nyan bak geutanyoe iktikeuet Ahli Sunnah wal Jamaah mustahil. Sabab meunyoe Allah Taala hamba kan berarti tidak boleh tidak yang namanya wajib. Meusti peubuet. Han jeuet han peubuet. Nyan watée peubuet nyan leumoh. Ya, maka na keuwajiban di ateueh Allah Subhanahu wa Taala. Teumasok lagée nyang ka tateupeue, hana wajéb Allah Taala neupeubuet jroh teuhadab geutanyoe hamba. Nya, keu bukti, keu contoh nyang biasa geusampaikan lé gurée-gurée, bahkan dalam kitab, yaitu na aneuk miet nyang ban lahé keunoe u donya meudeurita. Na bayi ban lahé keunoe u donya, peue kheun sakét makét. Padahai jih nyan mantong sangat suci. Nyan inan keu bukti salah satu contoh Allah Taala hana wajéb neupeubuet jroh teuhadab geutanyoe hamba. Jadi, keuwajiban di ateueh Allah Taala nyan adalah mustahil. Nyoe wajéb nyang teumaksud nyoe ngon sifeuet nyang wajéb nyan beda. Na sifeuet nyang wajéb neusifeuet lé Allah Taala, nyan na geuwajéb di ateueh Allah. Nyan makna wajéb inan han teurimong lé akal. Han teurimong lé akal bahwa Allah Subhanahu wa Taala hana neusifeuet deungon sifeuet kudrah miseue jih. Kon makna jih Allah Taala berdosa jika tidak bersifat dengan sifat kudrah. Ya. Nyoe wajéb nyang mustahil bak Allah, yaitu wajéb deungon makna buet óh watée peubuet meurumpok pahala, watée tatinggalkan berdosa. Nyan mustahil bak Allah. Ya. Atau makna wajéb tidak boleh tidak. Ya, mesti. Nyan juga mustahil bak Allah. Kiban? Geutanyoe kheun, eh? Geutanyoe kheun harôh taudeb, wajéb tamaté. Wah, harôh taudeb, wajéb tamaté. Nyan peue makna Allah Taala wajéb neupeuudeb geutanyoe, wajéb neupeumaté. Ya? Ya. Makna wajéb inan peue? Mesti. Hai teurimong lé akai teuh, ada makhluk nyang hai teurimong lé akai teuh. Ya. Ya. Jeuet. Ya. Secara logika jih jeuet. Tetapi dalam syariat, kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiap-tiap jiwa pasti akan merasa. Muphom peue? Hana jiwa nyang udeb seulama-lama. Ya, asai ka udeb, nyan teutap akan na keumatian. Ya. Kon. Ya. Tanyoe mesti. Ya, hana mungken han maté, kan? Fala yajibu li ibadihi alaihi syai'un. Maka tidak ada kewajiban bagi segala hambanya Allah di atasnya Allah oleh sesuatu. Hana meusipeue pih. Hana meusipeue pih nyang wajéb di ateueh Allah terhadap geutanyoe hamba. Ya. Ka neupeuudeb geutanyoe, na wajéb neubri raseuki? Hana wajéb pih. Harôh neubri raseuki nyan min fadlillah, karunia Allah. Ya, hana wajéb. Ya. Wa qad yaf'alu bil abdil aslah dunal afdal hikmat. Kadang memperbuat ianya Allah dengan hamba akan yang lebih maslahah, afdal pada perbuatan. Ya. Meujan-jan Allah Taala neupeubuet keu geutanyoe peue nyang aslah, nyang leubeh jroh, ya, nyang leubeh le maslahah, kon nyang leubeh gét. Nyang lagée nyang ka pernah tapeugah. Kadang-kadang Allah Taala neupeubuet keu geutanyoe peue aslah, bukan afdal. Aslah nyang leubeh maslahah, leubeh jroh. Meunyoe afdal, leubeh gét. Pakon neupeubuet meunan? Hikmah min fi'lih, mangat lahé hikmah daripada perbuatan. Ya. Satu, yang maksudnya nampak bak hamba. Ya. Kon yang afdal. Ala tara annahu qaddara lin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabih ayyanamu tulal laili ila tulu'i syamsi fi ba'dil asfar. Adakah tidak engkau lihat bahwa sungguhnya Allah Subhanahu wa Taala mentakdirkan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bagi para sahabatnya akan bahwa tertidurlah mereka itu sepanjang malam hingga terbitlah matahari di dalam sebahagian perantauan, hatta fatathum salatul laili wa salatul fajri, sehingga luput akan mereka itu oleh sembahyang malam dan sembahyang fajar. Wassalatu afdalu minan naum, dan padahal bermula sembahyang itu lebih afdal ketimbang daripada tidur. Keu bukti jih meunoe, bah. Allah Taala na pernah neutakdirkan terhadap Nabi dan para sahabat teungeut sipanjang malam. Dalam saboh peurantauan, ya, hék that Nabi dan para sahabat woe dalam peurantauan nyan, dalam peperangan, sehingga teungeut treuk. Teungeut sipanjang malam sampai iteubiet mata uroe. Sehingga sembahyang tahajud hana meureumpok, Nabi dan para sahabat sembahyang suboh pun hana meureumpok. Nyoe jeuet keu dali kada seumayang. Hai peugah lé ureuëng hana dali kada seumayang. Ya? Ya. Nyoe jeuet keu dali, ya. Teungeut Nabi di saboh ala Wadil Qura, Syimalil Madinah An-Nabawiyah. Ya, saboh alue, ya, di peukheun blah wie Madinah. Nyan inan teungeut Nabi. Nyang paleng awai jaga Nabi. Jadi, malam karena hék that, jaga singoh iteubiet mata uroe. Nyang paleng awai jaga Nabi. Watée jaga Nabi nyan mata uroe ka keunong bak rueng. Ya? Ya, ka seuuem. Maka berdirilah para sahabat radhiyallahu anhum fazi'in. Ya, teukeujot para sahabat mandum. Ya. Kemudian neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Irkabu, fasaru." Ya, berkendaraanlah kamu, maka berangkatlah, ya, kamu sekalian. Sehingga terangkatlah matahari. Ya. Ék kenderaan berangkat. Ya, watée mata uroe nyan suman lah mereka itu dan berwuduklah mereka itu. Summa Bilalun, kemudian azan. Fasalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka neuseumbayang oleh Rasul, ya, dua rakaat. Putra Nabi nyan suboh. Ya. Kiban teumpat. Ya. Wadil Qura nyan alue tho. Berangkat, kemudian piôh bak saboh teumpat, tueng seumayang, azan peue kheun, Bilal sebagai muazin. Ya, azan. Seumayang Nabi nyang berjamaah. Nyan sekaligus jeuet keu dali bahwa sembahyang qadha nyan sunat berjamaah. Sunat azan dan sunat berjamaah. Bukti jih, na Bilal neuazan, kemudian Nabi neudong imum, para sahabat jeuet makmum. Berarti qadha sembahyang nyan jeuet berjamaah. Ya. Ya. Nyan keu keunan meunan neutakdi lé Allah Taala keu Nabi. Neutakdi teungeut, ya, beutôi-beutôi teungeut, hana meusidroe nyang jaga. Ya. Sampai bak saboh riwayat, ya, watée Nabi han tem éh, ya, yon takot han jaga. Neujaweueb lé Bilal, "Jeuet lôn pugoe, ya Rasulullah." Ya, "Jeuet lôn pugoe, ya Rasulullah," bak riwayat laén. Dudoe jaga, Nabi cit nyang jaga phon. Ya, watée mata uroe ka seuuem ka keunong bak rueng. Neutanyong lé Nabi, "Bilal, atra nyang tapeugah bunoe ho ka?" Ya. Neujaweueb lé Bilal, "Hantom pernah lôn rasa perasaan teungeut nyang lagée nyoe, ya Rasulullah." Ya, nyoe meumeukeutôh hana, hana geuthée. Ya. Rencana phon Bilal treuk nyang jaga watée kan? Ya, tapi meunan neutakdir lé Allah Taala teungeut mandum. Ya. Sehingga hana meureumpok sembahyang tahajud, hana meureumpok sembahyang suboh lam watée. Wassalatu afdalu minan naumi. Seumbahyang nyan leubeh afdal daripada teungeut. Seumbahyang nyan leubeh gét daripada teungeut. Tapi watée Nabi teungeut, nyan aslah, leubeh jroh. Ya, neutakdir lé Allah Taala teungeut Nabi sehingga seumbahyang, keu bahasa gampang takheun laju, poh 8. Seumbahyang suboh poh 8. Nyan teungeut Nabi nyan aslah, leubeh maslahah, leubeh jroh. Kon afdal. Meunyoe tabandeng antara seumayang ngon teungeut, soe gét? Ya pasti gét seumayang lah. Hana mungken gét teungeut. Tapi teungeut Nabi bak watée nyan ngon neuseumayang Nabi lam watée nyan soe jroh? Leubeh jroh teungeut Nabi. Ya, karena deungon teungeut nyan lahé hikmah daripada perbuatan Allah, salah satunya adalah lahé syariat dalil qada seumayang. Kiban? Até hana teungeut. Eh? Mata teungeut. Mata jih jaga sabe até Nabi. Adak teupet mata, até jaga. Nyoe teungeut nyoe peue kheun dikerasi lé mata kan? Keunan lagée geutanyoe sigoe-goe pi tanyoe, pi kon jaga that. Mata ka teupet, tapi até jaga bacut. Teungoh ngon di haba nyan tapi, kan? Mantong na jaga até bacut. Walaupun teujaga treuk, teubleuet mata, tah nyambung lé haba. Até kalau habéh. Tapi meunyoe Nabi, até Nabi hana teungeut. Hana ghaflah, hana lalée, hana teungeut. Nyoe teungeut nyoe untuk lahé syariat. Ya. Saban lagée tuwoe Nabi. Tuwoe Nabi bak neusaleuem luho dua rakaat. Nyan keupeue tuwoe Nabi nyan? Mangat lahé syariat. Bahwa meunyoe lagée nyan keujadian, jeuet sambong seumahyang. Kan? Ha. Dubnan tapeugah haba, nyan jeuet beudôh sambong seumayang keulai. Hana payah seumayang dari phon. Ha. Nyan keuh nyang takdir yang lebih baik untuk lahé hikmah daripada perbuatan Allah. Kadang na ureuëng laén nyang pikeran geutanyoe keu Lam Yah Talem, kan? Kadang na ureuëng nonton pikeran ka hai ka paih Lam Yah Talem beureukat. Inoe geujaweueb. Wastusykila dzalika bihadisin nahnu ma'asyirul anbiya tanamu a'yununa wala tanamu. Nyan keujadian teungeut Nabi saat nyoe nyan, nyan inan na muskil bacut. Artinya na sesuatu nyang puih jiteurimong lé akai teuh. Ya. Pakon? Karena na hadis. Neupeugah lé Nabi, "Nahnu ma'asyirul anbiya tanamu a'yununa." Kami, para anbiya, tidurlah mata. Mam teubeutôi-beutôi hana teungeut até Nabi kan. Neuthée teuk seumayang suboh. Jaga teuk. Ya. Jadi makna muskil pun na nyang logika meunoe agak meunentang bacut bak logika. Hadis neupeugah bahwa para nabi até hana teungeut, nyang teungeut tok mata sagai. Bak keujadian nyoe ka na lagoe teungeut. Ya. Wa ujiba bi anna lil anbiya'i naumaini, fakana hadzan naumu min naumis tsani wa huwa khilafu naumil aini. Wa bi anna dukhulal waqti min wadhaifil a'yun. وهي كانت نائمة، فهو لا ينافي استيقاظ القلوب، وبأن ذلك للتشريع. Geujaweueb, dengan bahwa sungguh bagi para nabi itu ada dua macam tidur. Na dua macam teungeut nabi. فكان هذا النوم من النوم الثاني، وهو خلاف نوم العين. Maka adalah ini tidur itu tidur yang kedua. Dianya yang bukan tidur mata. Dan Nabi bunoe na dua macam teungeut. Na teungeut mata, ya, na teungeut até. Ya. Nyan teungeut Nabi lam alue nyan, nyan kon teungeut mata berarti na. Ya. Termasuk teungeut até. وبأن دخول الوقت من وظائف الأعين, dan dengan bahwa sungguh masuk waktu itu daripada tugas-tugas mata. وهي كانت نائمة, dianya mata ada yaitu yang tidur. Ya, i mata nyan jih trok watée éh, nyan éh. Ya, hana pat beutôi. Ya, ladôm ureuëng 'oh poh 10. Ya, ladôm ureuëng 'oh poh 11. Ladôm ureuëng asai leupie langsung teungeut. Ha, atawa asai hana peugah haba teungeut laju, na cit. Nyan hana kalon watée. فهو لا ينافي استيقاظ القلوب. Ya. Jadi teungeut yang kedua yang maksud bunoe peue, seubalik daripada teungeut mata. Ya. I mata nyan asai ka trok watée jih, ipét. Nyan teungeut nyan hana meunafikan keupada jaga até. Até jaga mata, mata teungeut. Dan geujaweueb lom, "وبأن ذلك للتشريع." Dan dengan bahwa sungguh demikian kejadian itu untuk tasyri', untuk menzahirkan syariat. Ya, meunyo hana kejadian nyan, hana lahé syariat. Ya. Kiban geutasyri', geupeulahé syariat, "لأن من نامت عيناه لا يخاطب بأداء الصلاة حال نومه. وهو صلى الله عليه وسلم مشارك لأمته إلا فيما اختص به." Karena bahwa sungguh orang yang tidurlah dua matanya, itu tidak dikhitabkan dengan menunaikan sembahyang pada ketika tidurnya. Ya, ureuëng nyang teungeut mata, nyan teungoh teungeut mata geuh nyan, nyan hana geuwajibkan sapeue, hana geukhitab wajéb seumayang. Nah. وهو صلى الله عليه وسلم مشارك لأمته. Sama kecuali pada sesuatu yang, secara umum, syariat yang berlaku keu Nabi saban lagée berlaku keu geutanyoe. Kecuali sagai bak padub-padub boh hal yang khususiat Nabi. Ya. Jadi, watée ka teungeut, nyan berarti hana geukhitab untuk melakukan seumayang pada watée teungeut nyan. Tapi eunteuk watée ka jaga, baru wajéb seumayang. Nyan cara geupeulahé syariat. Nyan kada nyan na wajéb segera. Untuk jaga tuboh, tu kau tu perlu nggak apa. Menurut sebab tinggai. Pertanyaan jih, kada nyan na wajéb segera? Jaweueb jih, menurut tinggai. Meunyoe tinggai karena uzur, nyan sunat segera. Meunyoe tinggai seumayang kon karena uzur, wajéb segera. Nah. Meuseu, peue takheun meuseu kon teungeut geutanyoe. Nyan jaga teungeut, tueng seumayang, seumayang. Hana kira kon uzur. Geutanyoe mulai beuklam ka hana taéh. Ya, poh 3 uroe taéh. Atau poh 2 taéh, han ék tapeutheun lé. Yakin teuh, poh 3 eunteuk kuseumayang leuhô. Teungeut mulai beuklam tan. Ya, taéh poh 2, Meuteuoh poh 3 treuk tabeudôh, taseumayang leuhô mantong lam watée. Ureuëng pugoe pih tan. Ya. Jaga geutanyoe, éh ho poh 5 seupôt. Nyan éh geutanyoe nyan na geukira qadha, nyan teukeusé geutanyoe. Ureuëng pugoe teuh hana, ikheun lé até teuh keu hai tem jaga teuh, hai meulai meuklam hana teungeut. Kan? Ha. Taéh cit, nyan berarti teukeusé teungeut geutanyoe nyan. Nah, salah nyan, bak éh lam watée nyan, hana yakin teuh keu jaga lam watée, nyan salah. Nyan teujaga teuh nyan poh 5 bunoe jak tui seumayang, seumayang leuhô ilée. Nyang keuh. Ha. Ha. Meuseu nyang tingkat na yakin geutanyoe keu jaga jeuet. Ha. Poh 2, yakin geutanyoe jaga poh 3. Atawa tapeugah nyoe teungeut that lôn éh that. Poh 3 treuk bék tuwon pugoe lôn beuh, seumayang gohlom. Nyan hana peue-peue. Nah. Ika tuwoe ni, ika tuwoe meuseudi hana geupugoe, ureuëng nyang geupugoe bunoe. Tayue pugoe na, ureuëng pugoe tuwoe geuh. Ha, nyan berarti hana teukeusé. Hana salah geutanyoe teungeut nyan. Ya. Meunyoe bak tinggai, bersegera. Pakon sunat? Karena sunat geutanyoe melepaskan jiwa geutanyoe daripada beban. Ya, meunyoe ideh kheun peuglah takue, eh? Ya, peuglah tanggung jaweueb geutanyoe, ya, bersegera. Tapi meunyoe kon karena uzur, nyan wajéb, wajéb segera. Nyan kada aju. Nyan kon uzur. Ha. Peutrok keu abéh ôt treuk. Ha, kon uzur nyan, ya. Alang that tacacah lom teungoh saboh sagoe treuk. Ha. Tapeuabéh yue keudeh lam maghrib nyan, ya. Ya. Bunoe berarti Allah Taala neubukon kebaikan kon wajib. Geutanyoe di saat geutanyoe geubangkit singoh uroe akhirat kan na dua boh teumpat. Ya. Syurga dan neraka. Untuk syurga dan neraka nyan merupakan kewajiban bagi Allah, atau memang fadlullah? Kon kewajiban. Nah. Memberi syurga kepada ureuëng nyang taat, memberi neraka kepada ureuëng kafir, nyan kon kewajiban terhadap Allah. Putra cit memberi syurga kepada ureuëng mukmin, nyan adalah karunia Allah. Semata-mata pemberian Allah yang didasari oleh pilihan yang sangat sempurna. Oleh nyan memberi neraka kepada ureuëng kafir, ureuëng-ureuëng maksiat, nyan semata-mata keadilan. Nah, jadi kon kewajiban. Nah. Cuman dalam janji, dalam ayat Al-Quran, dalam hadis Nabi, Allah neujanjikan syurga kepada ureuëng bertakwa. Ya, Nabi neupeugah syurga, ureuëng nyang bertakwa akan neubi syurga lé Allah. Alian Allah la yukhliful mi'ad. Innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana ingkar janji. Lagée ka neumeujanji nyan, ya, neupeutrok. Nyoe tanyoe na wajéb tameulakée, tapi bu tamong lam syurga lagée. Meulakée, pertanyaan jih na wajéb tameulakée. Meunyoe takalon ud'uni astajib lakum, neupeurintah lé Allah bak tanyoe untuk meudoa. Ya? Untuk meulakée. Cuman meulakée nyan keupeue? Pertama, karena imtisal li amrillah. Pakon neumeudoa? Menjunjung tinggi perintah Allah. Putran perintah Allah, "Ud'uni astajib lakum." Yang kedua, tanyoe meudoa nyan menampakkan kita ini orang yang sangat fakir. Allah Taala yang kaya. Nyan bandua cara meudoa saat nyoe nyan nyang gét. Ya, dan doa nyan teumasok peue kheun utak ibadat, ya. Ya. Nyang hana gét meudoa meupaksa. Nyan hana gét. Tameudoa, tameudoa, itu nyoe. Ya. Meunyoe doa nyan kan dari ureuëng nyang hina keupada ureuëng mulia, nyang doa meulakée, ya. Tapi tanyoe nyan hana gét. Gét aneuk miet iphok rak até hana tabi. Phon-phon meulakée bak geutanyoe. Até hana tabi, phok rak-rak, pane nyang meulakée malom nyan. Kan? Pane nyang meudoa nyan. Ya. Jadi, untuk tahindari doa geutanyoe nyang buroh dalam peue kheun bék roh nyang hana gét, teumasok nyoe atra nyang tabeuet nyoe. Ya. Oh, tu. Tanyoe teumpet that udeb. Ya Allah, Teungku neubi, ya Allah, lôn beumudah raseuki, beulapang udeb, meunyoe jroh, ya Allah. Beubeuhe tamah meunyoe jroh. Nyan doa model nyan nyang galak neudeungoe lé Allah. Ha. Meunyoe doa kon model nyan hana galak neudeungoe. Karena tabaca lam kitab jih awai nyan. Ha. Peugah lé malaikat, peugah lé Allah Taala malaikat, "Malaikat, jok, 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 jok keudeh, peugah lakée, jok keudeh." Ha. Na ureuëng laén, kok treb kai meulakée-lakée, hana neujok lé Allah. Beda jih peue, nyoe nyang neuyue jok aju bak malaikat lé Allah nyan, nyoe bahasa geutanyoe kan hana mangat tadeungoe. Cara jih meulakée nyan beu, teutajok keudeh ngon ijak aju. Kan? Ya, yak duek geutanyoe, yak cukéh-cukéh geutanyoe hana tajok 2000 tu. Kan tajok aju keudeh ngon ijak u laén. Ya. Jih ureuëng jih nyang hana jok-jok peue, Allah galak neudeungoe. Ya, meunyoe neujok aju, hana lé meudoa. Ya, neupeutreb jok. Ya, mangat. Ya, karena Allah galak neudeungoe suara ureuëng nyan. Nyang keuh peugah, Allah galak neudeungoe suara ureuëng meuleumeh-leumeh lam doa. Mana meuleumeh-leumeh lam doa, nyang keuh geuhan. Ya, tanyoe tameudoa bak Allah Taala deungon peunoh tawadhu dan khusyuk, tapi atra nyang geutanyoe lakée bak Allah nyan kan hana teupeue jroh ngon hana jroh. Ya. Beubeuhe takayét keu bunoe. Neubi Allah lôn beukaya meunyoe jroh. Ya. Nyan, peue kheun ikhlas tingkat tinggi. Ya. Nyan atra peue kheun syair Rabi'ah Adawiyah, ya ikheun lé Rafli. Ya. Ya. Bila lôn sujud nyoe karena mengharap syurga Droen, ya Allah, neutôp pintoe syurga nyan keu lôn. Nyan Rabi'ah Adawiyah. Bila lôn sujud nyoe keu Droen, ya Allah, gara-gara lôn yo keu neuraka, neutot lôn ngon neuraka nyan. Bila lôn sujud keu Droen, ya Allah, lôn harap pemberian-pemberian dari Droen, maka neucok pemberian nyan neubi keu syedara-syedara lôn, keu lôn bék neubi, ya Allah. Tapi meunyoe lôn sujud nyoe karena mengharap ridha Droen, ya Allah, maka jangan berpaling pandangan-Mu. Ya, nyan ka ikhlas tinggi that. Ya? Hana syurga, hana neuraka, teutap geuibadah. Nah. Teutanyoe sang taistirahat. Nah. Teutanyoe hana neuraka tanyoe. Ya. Meupeugah sagai meunyoe tapeutanyong ibadat nyoe tamong lam syurga. Nyoe hana taibadat, hai, iluwa-iluwa inan. Nyang meuteu kan? Hana neuraka lawan jih. Nyan sang geutanyoe ka istirahat aju. Tapi Rabi'ah Adawiyah kon. Ya. Dub ikhlas nyan, nyan keuh ikhlas paling tinggi. Karena nyang harap tok ridha Allah. Hana meubayang keu galak keu syurga, hana meubayang takot pada neuraka. Nah, ibadat nyan karena ridha Allah. Ha. Nyan ridha Allah pun terserah Allah lah. Ho nyang ubah. Ya. Pertanyaan lagi dari Teungku Lubaral Hadid. Dalam musafir tinggai zuhur ngon asar, trok u teumpat ka maghrib. Jeuet takada zuhur dan asar nyan sekaligus jamak? Meunyoe seumbahyang tinggai dalam safar, jeuet kasar. Peubuet lom lam safar. Hana salah. Seumbahyang tinggai lam safar. Nyan jeuet takada, jeuet takasar, jeuet. Jamak nyan teuka hana fungsi lé ka. Nah. Kam tahu. Jeuet kasar. Bak tajak perjalanan 140 kilo, tengok kan musafir. Tinggai seumayang. Tinggai seumayang leuhô. Nyan até takada eunteuk, geutanyoe mantong lam rantau. Até takada seumayang leuhô nyan, jeuet takasar, jeuet taseumayang dua rakaat. Jeuet. Tinggai. Kon jamak. Meunyoe seumayang leuhô bak asa nyan tunai. Hana seumayang. Seumayang leuhô jamak takhé, leuhô taseumayang bak asa. Nyan seumayang peue nyan, tunai peue kada? Tunai nyan. Tajamak takdim. Asa tajamak keunoe bak leuhô. Nyan seumayang asa geutanyoe peue? Tunai nyan. Man, kiban cara tunai nyan lam watée leuhô, pokok jih tunai. Nyan geukheun watée darurah. Watée leuhô nyan adalah watée darurah terhadap asa di saat tajamak takdim. Watée asa adalah watée darurah bagi seumayang leuhô di saat tajamak takhé. Watée droe nyan. Ha, tapi watée darurah. Na payah tadi, mesti tajak nyoe perjalanan u Banda. Leuhô hana taseumbahyang dua. Atau kadang-kadang memang hana taseumbahyang sabab na tawajib tadi kubah leuhô nyoe Banda. Meunyoe jamak takhé, tapeuteulat leuhô keudeh tajamak leuhô bak asa, nyan jamak takhé keuh. Nyan dalam watée leuhô beuna kasat. Beuna kasat, beuna niet bahwa nyoe seumayang leuhô eunteuk lôn jamak bak asa. Meunyoe jamak takdim, nyan até taseumayang asa, taniet jamak takdim lam takbiratul ihram. Saja lôn seumayang peureulée asar, kasar, serta jamak takdim. Ya. Meunyoe seumayang teulat, tatakhé, berarti dalam watée, dalam watée seumayang nyang peurtama, dalam watée leuhô atau watée meugreb, takasat, nyoe seumayang leuhô lôn jamak bak asa. Seumayang meugreb lôn jamak bak isya. Meunyoe hana takasat, nyan kon jamak berarti. Jeuet. Dua macam jeuet. Tajamak beserta takasar, atau tajamak tok hana takasar, atau takasar tok hana tajamak. Ha, jeuet ti. Tanyoe teutamong watée leuhô, taseumayang leuhô, kasar, dua rakaat. Ya. Tamé asa-asa lom keunan bak leuhô tajamak takdim teuh. Ya, takasar lom asa, jeuet. Atau taseumayang lam watée maséng-maséng, hana jamak, hana himpon. Ha, takasar tok jeuet cit, tajamak tok pih jeuet. Tapi suboh hana kasar sama. Suboh hana kasar, meugreb hana kasar. Seumayang kasar, seumayang nyang peuet-peuet rakaat. Ya. Pasangan jamak jih leuhô asa, meugreb isya. Ya. Nyan na ureuëng peugah nyoe asa tajamak keudeh bak meugreb, nyan ka ipeungeut teuh. Nah. Nyan pasangan jih. Leuhô, asa, meugreb, isya. Ka. Wa rubbama yuqaddaru lil abdil ghina wan ni'mah minad dunya wa in kanal faqru afdal. Dan terkadang-kadang mentakdir ianya Allah bagi hamba akan kekayaan dan nikmat daripada dunia, walau adalah kefakiran itu lebih baik. Jan-jan Allah Taala neubi kekayaan, neutakdir kekayaan keu sidroe-droe ureuëng. Neuteukeudi nikmat dunia sidroe-droe ureuëng. Nyan pakon? Karena nyan aslah bagi gobnyan. Kaya ngon fakir soe gét? Gét fakir. Kaya ngon fakir, gét fakir. Aslah leubeh jroh, nyan hana teuntée. Nya, na ya ureuëng gobnyan aslah watée kaya geuh, na gobnyan aslah watée fakir. Tapi meunyoe antara kaya ngon fakir, nyan leubeh fakir. 500 thon ureuëng miskin awai tamong syeuruga ngon ureuëng kaya. Nya. Nyan bandua tamong syeuruga. Ureuëng kaya tamong syeuruga, ureuëng kaya ngon harta nyan geutamong syeuruga geuh nyan. Ureuëng gasien ngon gasien nyan geutamong syeuruga. Dubna treb beda 500 thon. Nah. Keubukti nyan fakir nyan leubeh, kan meudoa lé Nabi, "Allahumma ahyini miskinan, wa amitni miskinan." Ya Allah, neupeuudeb lôn lam keuadaan miskin, neupeumaté lôn dalam keuadaan miskin. Ya, neuhasyar lam kawan ureuëng-ureuëng miskin. Ata nyang meudoa Nabi nyan, ata nyang leubeh. Abi. Ya. Nah, kadang-kadang na geutanyoe fakir. Selalu dalam berdoa geutanyoe beuna keberadaan. Tetapi hana neubi kemudahan keadaan, tetap fakir tapi. Ya. Kiban, kalau ditentukan oleh Allah bahwa harus fakir. Ya. Geutanyoe fakir, sabe-sabe tameudoa beuna kemudahan. Ternyata meuninggai lam keuadaan gasien teuh, atau karab meuninggai mantong gasien. Nyan peue? Karena ka meutuléh gasien geutanyoe, sehingga adak tameudoa kaya that teutap gasien. Nyoe. Lagée ka lheueh tapeugah u likot uroe nyan. Até geumaksud peue kheun beupeugah bak masalah fadilah Jumat. Dalam 1 kali 24 jam, malam Jumat dan uroe Jumat na watée. Apabila geutanyoe roh tameudoa bak watée nyan, lagée tameudoa meunan neujok lé Allah. Ya. Deungon catatan, apabila nyang tameudoa nyan nyoe jatah geutanyoe. Meunyoe nyang tameudoa nyan kon jatah geutanyoe, u malam Jumat, keubeutulan lom malam Lailatul Qadar. Bak watée musajabah nyan tameudoa beukaya. Ta geutanyoe hana jatah kaya. Nyan doa geutanyoe neuteurimong lé Allah, tapi neugantoe ngon peue laén. Nah. Geujeuet meuteukeu peurtanyaan bunoe, na wajéb tameudoa? Meunyoe takira keu peurintah bunoe, ya, nyan peue peurintah nyan peue wajéb nyan, peue kon wajéb nyan, payah takalon lom. Nah, ka sabab kon setiap peurintah. Nah. Meuseu hana tameudoa jeuet? Jeuet. Tapi kon kareuna sombong. Ha? Ya, geutanyoe han puléh sombong meunyoe ngon kon tameulakée, nyan payah meulakée. Hana tameulakée geutanyoe sombong pih hana. Pakon hantom meudoa itu? Hai, adak hana lôn meudoa, Allah Taala kan teupeue hajat lôn. Adak lôn lakée that meunyoe hana jatah lôn kan hana sép. Ya, meunyoe lagée nyan prinsip, nyan jeuet hana meudoa. Kon hareuem meudoa, jeuet hana. Ya. Ha? Nyan lagée tanyoe ha. Ya. Jadi tanyoe meulakée bak Allah nyan kon untuk tasampaikan pilihan-pilihan tanyoe kepada Allah. Peucit sekedar menampakkan iftikar. Geutanyoe berhajat kepada Allah. Ya. Nyang keujeuet meunyoe doa bunoe hana takait ujong bila jroh ya Allah, nyan geukheun memaksa, hana tatafwid. Ya. Itu mah han that jeuet nyan, tapi payah taci teuga. Tateugeudi hana tameudoa meunan kan, até ka teujadi lagée nyan bék tapeusah droe teuh. Ya. Padé teungoh gét idong. Ka ipeukaru lé tikoh. Ha. Hana tajeuet meudoa keu tanyoe kan, "Ya Allah, Teungku, meunyoe jroh bék ikab lé, neubi Allah bék ikab lé, meunyoe jroh ikab, beu habéh." Ya. Kan? Meunyoe jroh ikab, beu ipeuhabéh ju keudeh. Ya. Hana tajeuet meudoa meunan. Oh, ka keuhom teuh, kan? Tapi watée ka ikab, watée ka ipeuhabéh, beutateupeue. Nyoe na hikmah nyang laén neujok lé Allah. Ya, nyang raseuki nyan hana inan, teutap na pat laén. Nah. Nyan ban. Ka jeuet nyan lé. Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Ka jeuet.